Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror fuañijja ókkol, báiyain ókkol, Ruáingga zati, koumor fuañijja ókkol keén asó? Acá gorí beggún gom asó. Añár ekkán message, añí zoruri buzír, añáre uggúa bicí gom maincé hoibólla hoiyé. Kúb uggúa ijjotdar manúic Ruáinggar bútore añárar. Añí manúicor añí nize bicí respect gorí, ijjot gorí, héndilla uggúa maincé ekkán message zanaibólla hoiyé koumore, tuáñr de bicí báiyain de follow goré, tuáñr bicí supporter asé, hás gorí tuñí hoilé abas san añárar báiyaindor hán hán foóñsibó. Yián óito fare añárar uore abar ekkán bodda problem aiyér fólla, aindilla goillé mumikká aró continue gorát tákile añárar báiyain de. Yián ar kessú tuñí hámaka tuáñr social media zoriya báiyaindor hañsé foóñsai do, e hóbor gán hoiyé ekkán zoruri message añáre hoibólla hoiyé añí hoir. Íba uggúa bicí ijjotdar manúic, sede beder hotá nohó, faltu hotá nohó, bec nomate de héndilla bicí gom manúic. Toi híba ekkán aros goijjé, e message gán tuñí beggúnore zanai do, en hoiyé. Tíanolla bóliyoré añí yó híbar hotá fúniyoré e message gán híbar torfóttu añí zanai dibolla aiccí de. Ki bóli hoilé, añára de beggúne hoi fari, ehón dhoilla bodhoilla goríyoré, dhoilla bodhoilla lain loiyoré añárar báiyain de bou ókkol aner, maiyafuain ókkol biya goríbolla. Toi bicí duk gorí, bicí hoctho goríyoré, bicí mehénnot gorí, bicí thiañ hóros gorí aiyér de. Giyé de háilla yó Emrune mazé Arkanor bútore sairgúa, duwá morotfua, duwá maiyafuare dóijje, taráre kanunor upor de mazé zeéndilla asé, mozin taráre aré iyó goríbo, héndilla hoilé kiba, ódode sáza dibo, hári zene ók, yián de añárar báiggor mazé asé. Nizor decór koumore decór bútore añára dóra háir, añáráre dórer, undocumented buli hoiyóre, yián de añára beggúne hoi fari. Te ehón main ziyán ekkán message dibolla hoiyé, beggúnore ekkán fúnai don hoiyé. Edún duk gorí, edún hoctho gorí, edún mehénnot gorí, dalalore baf dhaki, thiañ foicá di, fot dóri, zeçé ana forer héçe de anor biya goríbolla. Kúb ekkán arzu cóukor sáñte. Kintu yián buzá foribó de aijjó ze decót así añára, fottí ekkán decór mazé aijjó koronar pandemic COVID-19 or aijjó asé. Aijjó biyaram ót asé, social distancing maintain goríbolla hoór aijjó, buijjó né? Dure dure mani ekzon loi ekzon dure tákai bari. Toi añárattú buzá foribó, añára nomaz foitté gele uddánti añárattú hoddúr dure dure tíyai nomaz foredde manúic beggún añára dekír kiyólla. Nize basile somaj basibó, somaj basile fura decthiya basibó. Hé? Te héndilla ekkán hotá asé, te éçe bútore ziyán óiye, yián óiye de ki buli hoilé, aijja háilar bútore duwá maiyafuare, añárar Ruáingga bóin duwá maiyafuare kath thath kessú nái, honó document nái, aiyóre, mani giriyóre, cek goijjé, dóriyóre loi giyé. Kiyór zoriya aiccé, kiyór zoriya dóijje, kiyór zoriya cek gorá foijjé, hoódde óile. Añáre zendilla hoiyé, mozin fúni diri añí. Maiyafua dunuware ainné biya goríbo, mani ek zaga ma aiccé dóro duwá maiyafua. Ze lain aibó, eggúa zeéndilla gorí ainné, ainné. Biya goríbolla hoi ainné bóle. Toi biya to goríbolla to ainné. Biya ki félai dibolla ainné né? Te ehón hotá óilde, neka no óite, biya uddá no óiyo, agottú lóti ki gorér, fuaijja, fuain loi, manúic zon loiyóre bicí goríyóre uggúa kettali. Kúci no goré no añárar decór mazé. Sóri kettali hoiyé dé ólla guccá no. Biya cádi ma beggúne kúci goré. Kintu kiba hon hálot, hon thaim añárattú ekká saá foribó. Te fúinni de Nur Kamal bái folana zagar mazé maiyafua duwáre aiyóre, mamu tará aiyóre giriyóre sek goijjé. Sek goijjé bar kath nái kessú nái. Noiya goillé de loi giyói. Ziyól dibo, ki goríbo hoódde nani de kanun mozin óibo de na. Te kiyólla aiccé hoódde óile, hoóde biya cádi no óiyo, hoóde aiccé, aiyóre kúci gorá cúru gorí di. Mani, bec manúic dol óiye, hé? Añárattú hoó no fare, añára ekkána oinno koumottún ekkána loud speaker loi ekká ki gorí, kúci bec gorí decót táite roite maik bazai, ongori, ongori, hoto beçe sound tound saijje, manúic zon bicí aiccé, hoicca fuain, fuaijja fuain ekká gorí ore kúci goijjé bec, mani abas bicí óiye, sob manúic zon bec dol óiye, hén iriya mor kiyóle hóbor fai aiccé aiyóre. Gijje giriyóre ela sek goijje, sek goijje bar maiyafua aiccé de no, iín ottu kath nái kessú nái, loi giyói. Te iín hoódde óile, ehón age dum-dam zeilla mone hoó éilla gorí óre, manúic zon bec dol ói óre mone hoó de éilla gorí biya cádi beggúne gorí faijje. Honó hotá no accíl. Ehón ibá hon thaim, pandemic or thaim, aijjó COVID-19 loi óre, zar decór maincóre te basaibólla, dec basaibólla, somaj basaibólla, koum basaibólla, beggún duwa dit. Hé, beggún tension ot. Toi añárattú ekkán buzá foribó. Ene tuñí ainno de maiyafua íbattún kessú nái. Biya cádi beggúnottú morottu maiyafuattú beggúnottú gorá fore, hé. Toi tuñí zeéne faro yían ainno, yían tuáñr hodún duk gorí ainno hoddé yían tuñí zano, tuñí buzó. Kintu ainno zehón ibá hon thaim, emarjensi biyar thaim ibá, emarjensi, super, beci zoruri, beci nizamor sáte, mane, ekbare sailentli gorí fela fore de hín laggo thaim. Tuñí ehón manúic zoma goríba, ne, keset bazaiba, gan bazaiba, baade bec manúic aibó, tuáñr górot aibó, zaibó, gathering óibo. Te hoddé óile, añárare hondilla gorí táki añára, jinis añára kiyá gorá foribó? Añára ki? Añárare rahmot gorá fán gorí añára táka fore, añárar hono kiyá no fafán, hono complain no fafán añárar. Hé zagar mazé tuáñra maiyafuain hodún ainno, ene tará no gosódde eçé, ene uddán añára mana goródde eçé barbar, toó tuáñra ainno bola zuri, hontú hontú suk suk gorí, keén keén gorí aiccó ainno. Ehón aní baade tuáñra zibá cúru gorí diyó. Kettali, kúci, bec manúic zoma gorá, bec manúic dolawa, dhoóñr gorí mela gorá. Toi bec manúic dolawa yían hoddé óile ehón, decór manúic, decitta ókkol uddán tí dekídde biya cádi hoilla ór hono biya ki no táker né, kintu agor dóil dehá no zar. Agor dóil tarár uddán tí zoma óiyoré kúci aci gorí biya gorédde dehá no zar. Biya ki no ói táker né, nizamor mazé gorí félar diri bec manúic no dhahai, no zoma no óiyoré. Héndilla óibo. Te hé zagar mazé añára zodi se bec manúic zoma goríyoré, añára kúci goríyoré, bec gathering goríyoré zodi se añára héndilla gorí biya gorí hoddé óile, eéñtte uddán tí tuñí ainno de maiyafua íbattú kessú nái ekkán. Íba hodún hoilla gorí aiccé de tuñí zano, tuáñr Allaye zane, añára, hé, Rohingya koume zane hás gorí. Te hoddé óile tuñí hé zagar mazé tuáñttú hondilla ekkán dilor mazé dhor tákon sa, keén goríyoré añí jinis inottú basi faijjum. Ehón so, hás gorí, tuñí maiyafuainno biya gorór, kibattú kessú nái, document nái, yíanolla yóre hono tuáñre dóribo, sek goríbo, héen noó. Reason ekkánolla óile háf maitte kes uçé keén keén hoddé Rohingya hotá tendilla. Ehón tuñí biya gorór, manúic beci zoma óiye, uzor der, dhákor dhukor manúicottú gom no lagibo, tuáñra uzor óiye fúnite, ar tuáñra gathering gorá dekíle taráttu uggúa dhor lagibo, biyaramorttú. Ehón hoddé óile, tuñí hoibá aró tuáñr áte hañsá asé de, sorkaror manúic beci asé. Tuñí táko de eçé. Fottí ekkán zagar mazé, fottí ekkán elakar mazé sorkaror manúic furaiya. Te hoddé óile taráttu uggúa añárar uore ki hondilla óibo? Koum íba endilla ká óibos. Hottór gorí mela goijjé, hodún gorí manúic aiccé, hondilla zoma óiye. Hé? Toi fúnilam de duwa aiyóre gijjé, giri bade sek goijjé, duwa maiyafua kar sára faiyé, noiya aiccé de, noiya dulhen bou, biya aijjó neká noiyó, loi giyé bóle. Toi añáre uggúa beci sommanito, uggúa respectful person. Toi yíangan kissú macáf hoói do, añárar koumore ki alert gorí do, huciyar gorí do. Toi hás goríyoré, sai sutiyoré, inottú basibólla, añára hás gorí bodnamittú basibólla. Héndilla hoiyé mottú recording asé, mui sailé fúnai farom, mor mobile ar uggúa aníyoré. Toi hé hísafe manúic íba añáre zane, hé hísafe mottú hoói diya foribó de mor báiyain añára ze ziyót así, ze ze zagat así, honde, ze ze decót así. Ehón koronar pandemicor halot aijjó gom noó. Aijjó agor dóilla honó bála ói no zagói decór halot. Aijjó foijjonto añárattún social distancing maintain gorí sola forer, dure dure táka forer, mask fiñda forer, hand sanitize gora forer. Ehón duane dane goilté de borabor check diya forer. Te hoddé óile hé zagar mazé, tuáñr góror mazé, tuñí uggúa biya gorór, maiyafua uggúa ainno, eçé zodi se 20, 50 zon, 40 zon, 100 zon, 60 zon manúic ek zagat zoma ói gathering goríle, hé hoddé óile tuáñr dhákor manúicottú uggúa hoilla laibo. Tará hoilla gorí soler, añára hoilla gorí solir. Hé? Toi hotá óilde yían no, hás gorí nizor koumor bodnami de, añára zonor zoriya 10 zon beggúnor bodnami óibo de óibo. Tuñí maiyafua uggúa ainno de hodún duk gorí, hodún sur gorí aiyóre check goillé mottor maiyafua íba dóra házar goi. Te héndilla already duwa loi giyé, yían hér hóbor asé. Toi e maiyafuain hodún duk goríyoré aiccé, abar ziyólot foñsa foillé. Hondilla hotá? Tuáñre ki gorí búlor karone, tuáñre ki goríyoré obodda cónor karone.